35條咧就關於equilibrium 嘅。咁首先咧，我哋先睇第二個 statement 先，佢就話 increasing 個 reaction temperature 咧係可以 shorten the time needed to attain 嗰個 equilibrium 啦，for all reversible chemical reaction。咁當然，如果你燒熱咗嗰個嘅 mixture，咁因為所有 particle 咧會個 average kinetic energy 會增加啦，咁所以咧佢哋會撞得快啲。撞得快啲就會有多啲 effective conditions 會 per unit time 會 occur 嘅，即係個 rate 咧會上升，即係無論咧向前或者向後咧個 rate 都會增加嘅。咁所以咧佢達到 equilibrium 嘅時間當然會 shorten 咗啦。咁至於咁會唔會話咧，如果 increasing 嘅 temperature 咧，永遠都係可以 increase the yield，即係嗰個 product 你可以拎得多啲咧，for all reversible chemical reaction。咁呢個就未必嘅，因為你諗下，如果你個反應係exothermic 嘅，即係話你做完個反應之後咧，會 release heat。咁當你如果個環境咧再高溫啲啦，increase 個 temperature 啦，即係話咧你有好多 heat 喺裏面咧，佢反而咧會 shift 個 equilibrium position 咧 to the left hand side，即係咧會翻轉頭係中意將啲 product 咧還原翻變咗做 reactant，所以咧個時間上的確係會快咗，但係個 yield 咧未必係一定係會增加嘅，除非你係endothermic 啦，如果你係吸熱嘅反應咧，即係話咧你需要 absorb heat 咧。先至做到反應咧。當然，如果你遇到 heat 嘅話咧，就會 push 個 reactant 咧去變做呢個 product 咧，令到個 yield 咧會增加。咁呢個係如果你係 endothermic reaction 咧，即係如果forward reaction 係 endothermic 嘅話咧，就係正確嘅。所以答案咧就會係 C。